Konsellu Ministru aprova projetu deliberasaun husi Ministra Finansas ne'ebé husu Ministériu Saúde atu elabora relatóriu detalladu kona-ba rejime asisténsia médika iha estranjeiru. Relatóriu ne'e tenke aprezenta iha fulan 6 nia laran. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministrus iha kuarta ne'e, Governu aprova projetu deliberasaun ne'ebé aprezenta husi Ministra Finansas, Santina Cardoso, ne'ebé husu ba Ministériu Saúde atu elabora relatóriu detalladu ida kona-ba rejime asisténsia médika iha estranjeiru. Deliberasaun ne'e estabelese katak relatóriu tenke inklui informasaun kona-ba akordu sira ne'ebé eziste ho unidade saúde iha rai-liur, kritérius ne'ebé aplika ba tratamentu médiku iha rai-liur, no papél husi junta médika iha prosesu referénsia pasiente sira. Dokumentu ne'e tenke inklui mós lista pasiente sira ne'ebé hetan ona tratamentu tuir rejime, no naran sira ne'ebé hein hela tratamentu, no mós matadalan atualizadu ida hodi orienta referénsia pasientes no negosiasaun ho ospitál internasionál sira. Relatóriu no matadalan tenke aprezenta ba Konsellu Ministrus iha fulan 6 nia laran. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.